Kalau dari baun-baunnyo ko, kalau ndak salah ambo, ndak asiang baun ko di ambo doh. Pasti Mak Pono. Dari jalannyo mangangkang, ongkok-ongkoknyo, pasti Mak Pono. Ambo yakin, yakin sayakinnyo, pasti Mak Pono ko mah. Mak Pono! Mak Pono! Hah? Mak Lepo? Mak Lepo? Eh, Mak Lepo! Andeh, taragak bana den jo Mak Lepo deh. Ambo taragak lo, Mak Pono. Lah bara taun kito bapisah, Mak Pono? Lah lamo bana ko, Mak Lepo. Andeh. Lah 10 taun, nak. Iyo, iyo, iyo. Mak Lepo samakin seksi ambo caliak. Body Mak Lepo bantuak ruak-ruak kurang gizi. Mak Pono batambah ganteng. Iyo, iyo. Tapi iduang tambah gadang. Sasak ngomong, alah mangah, ah. Iyo, iyo, iyo. Baa kok sampai pulang kampuang? Ambo sadang ado masalah, Mak Lepo. Jo sia masalah? Ambo kanai usia dek bini. Kanai usia? Iyo. Ah, sampai nah jo rabab ko. Oh, mode tu? Iyo. Ah, osolah rabab ko. Lamak rasonyo buah biluluak, urang makan di bulan puaso. Rabab dioso carito masuak, tajadi bana jo diri ambo makanduang e. Oh, curhat Mak Pono mah. Sarupo itulah kiro-kiro, Mak Lepo. Iko tantang kajadian diri ambo bana, antaro ambo laki bini, tajadi krisis rumah tanggo katiko tu. Lai rancak bini Mak Pono? Kok rancak nan Mak Lepo tanyokan, lai lah daripado indak, palapeh tanyo jawek sajo. Ah, baa ciri-cirinyo? Kok ciri-ciri nan Mak Lepo tanyokan, iyo sagalo gadang kasadonyo. Matonyo gadang, iduangnyo gadang, giginyo gadang-gadang, kantuiknyo pun ikuik gadang. Sayang, utaknyo kurang. Apo masalahnyo, Mak Pono? Jikok masalahnyo sapele sajo, karano kurang pitih balanjo ambo agiahkan ka bini katiko tu. Biasonyo ambo agiah bini balanjo 100.000, kini ambo agiah inyo balanjo 25.000. Komplainnyo kapado ambo katiko tu, marabo inyo kabake ambo. Tadi? Kalau mode ko Uda Pono maagiah ambo balanjo, rancak kito bacarai sajo, jatuahkan ambo talak tigo, itu katonyo, Mak Lepo. Itu mainjak-injak awak lah sabagai laki-laki, Mak Pono. Iyo, batua. Emosi ambo katiko tu. Barangkek adiak dari rumah ko. Jua rumah baok oto, baok anak-anak. Tapi dengan ciek syarat, Upiak, oi. Apo tu? Ambo ikuik. Tu pindah rumah namonyo, Mak Pono. Tu dima pulo ambo ka tingga, Mak Lepo? Ndak mungkin ambo lalok di kolong jambatan. Oh, iyo, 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 iyo. Indak lamo setelah tu, terjadilah pertengkaran dahsyat antaro ambo jo si Bainar. Apo tu, Mak Pono? Manga? Tajadi baku hampe yang luar biaso. Nyo dongkak ambo dek si Bainar, pas bana kanai tampuruang lutuik ambo. Ambo mancubo mambaleh pulo, ambo dongkak baliak si Bainar. Tapi apo nan tajadi? Tadongkak lamari samba. Baserak-serak kasadonyo. Eh, indak dibilang-bilang bana, Indak dietong-etong bana nyusi ambo dek bini ambo katiko tu. Nyo campakkan singlet ambo nan cabiak-cabiak, nyo buang kolor ambo nan bolong-bolong. Bakato Bainar katiko tu, barangkek Uda dari rumah ko. Indak Uda sajo urang laki-laki di ateh dunia ko. Ambo cari beko calon laki ambo yang lebih maco daripado Uda ko. Ibo ati den, Mak Lepo. Sampai ati bana kau, Bainar. Dek Mak Lepo. Iyo, ambo lai paham, Mak Pono. Apo nan Mak Pono rasokan, taraso di ambo, Mak Pono. Manga ibo lo ati ang, Mak Lepo, iko kan masalah rumah tangga ambo. Ambo kan kawan Mak Pono juo. Jan manangih lo ang, Mak Lepo. Oh, iyo? Kok waang manangih, waang tambah buruak. Pambang ina den, Mak Pono. Alah, alah, Mak Pono, alah. Alah tu. Alah, malu awak, malu awak. Jo sia awak malu, Mak Lepo, urang kan ndak ado di siko. Malu awak jo jawi, Mak Pono. Ai, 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 ai. Ah, bunuah sajo, Mak Lepo. Alah, alah. Bunuah sajo lah. Alah, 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 alah.